zina, geuboh nan zina. Sidroe ureuëng agam, sidroe ureuëng inong meulakukan hubungan tubuh. Zina di luar nikah, geuboh nan zina. Di saát ka ngon huköm nikah, watée ka ipeubuet ngon huköm nikah, ata that lom ipeubuet. Ipeubuet lom artinya berhubungan tubuh cit. Tapi hana geuboh nan lé zina, peue cit meusetubuh. Atau bahasa Arab meujunub. Ka, neu beda ju. Ngon wab teujadi nikah, ngon wab teujadi huköm nikah, dua boh huköm laén geubalek lé Tuhan ngon wab teujadi nikah. Meusi malam nyoe tameunikah inoe di gampông nyoe, siap tameunikah, dua boh huköm geubalek ju lé Tuhan ngon teujadi nikah nyan. Puta geubalek huköm. Nyang peurtama, ata hareuem geupeuhaleue lé Allah. Nyang huköm Allah hareuem, tapi deungon teujadi nikah geupeuhaleue lé Allah. Nyang keudua, ata haleue geupeuhareuem lé Allah. Meubalek-balek, toh ata hareuem geupeuhaleue. Hai, aneuëk dara gob tajak mat-mat, tajak gusuk-gusuk, jeuet aneuëk dara gob? Han, hareuem kan? Hareuem yoh gohlom meunikah. Meunan tameunikah kon gusuk-gusuk, Teungku, beurangkaho jeuet ba. Ka geupeuhaleue, ata hareuem nyan geubalek lé Tuhan jeuet keu gara-gara nikah. Ka saboh. Ci neu ata haleue geupeuhareuem. Meusi tameukawen ngon sidroe aneuëk yatim bunoe jih, keu na mak jih, mak jih janda. Meusi tameukawen ngon mak jih, ngon inong janda, jeuet peue han? Jeuet, ya kan? Jeuet meukawen kan? Haleue kan? Haleue sidroe ureuëng agam meukawen ngon inong janda. Teukeudi ka lheueh tameukawen ngon aneuëk geuh, ka lheueh tameusetuboh ngon aneuëk, jeuet meukawen lom ngon mak tuan? Han jeuet. Nyang ka ata haleue awai tau, tapi deungon teujadi nikah, hareuem, ka hareuem neukalon. Nyan dubna hareuem seulama-lama hareuem. Nyan mak di donya akhirat, mak tuan bahasa geutanyoe. Tapi meunyoe bahasa droe, itu juga ibu kita sampai mati. Maka han gadôh seumayang ngon mak tuan. Han jeuet meukawen lé. Meusi sidroe ureuëng agam geumeukawen ngon sidroe aneuëk droeneuh. Keubeutulan aneuëk droeneuh meuninggai. Nyang inong nyan meuninggai, kan ka tinggai meulintée neuh. Keubeutulan idroeneuh pih meuninggai lakoe, beusama-sama teuk. Idroeneuh janda, di meulintée duda. Ék jeuet pakat meukawen dua neuh. Neukheun bak meulintée, ikah pih ka meuninggai aneuëk lôn, ilôn pih ka meuninggai lakoe, bah takonek dua. Han jeuet. Sampai kiamat ju, sampai maté keudeh. Nyan kala, maka nyan ban geupeugah huköm Allah. Ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée geutanyoe seuring geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tapeugah kon, ata nyoe hana tapeunafi, tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam. Peue nikmat nyan? Nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana geutanyoe, andai kata hana Nabi Muhammad, sungguh hana geutanyoe. Maka nikmat nyang paleng rayeuk neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, dudoe geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Dudoe nibak nyan barô geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, nikmat rezeki, teumasok bak malam nyoe, nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Maka sebagaimana geusampaikan lé gurée geutanyoe bunoe, andai kata beuklam tapeugét dakwah, sungguh bulut teumandum. Meunyoe bulut ureuëng deungoe ka keujeuet, nyoe bulut teungku-teungku. Sampai ikheun lé ureuëng nyang dakwah teungku bulut, nyang deungoe awak bulut. Tapi malam nyoe neubi lé Allah keuseuhatan dan keuseumpatan. Ta su nyang meukering-kering bacut na storing dah. Maka singoh tatanyong bak sidroe ureuëng nyang di gampông nyoe na neujak dakwah beuklam, geujaweueb hana. Pakon hana neujak? Hana keuseuhatan. Tatanyong sidroe teuk na neujak? Hana. Peue hana seuhat? Seuhat. Man pakon hana neujak? Hana keuseumpatan. Maka bak malam nyoe meusapat keuseuhatan dan keuseumpatan geutanyoe hadir bak teumpat nyoe, bak dayah nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga, para sahabatnya, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'innya, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Nyang mulia dan nyang geutanyoe peumulia, keupada gurée geutanyoe sibagai pimpinan teumpat nyoe beserta keuluwarga, juga keupada gurée-gurée nyang membantu beliau, juga nyang tapeumulia, nyang mulia dan nyang tapeumulia, keupada gurée-gurée nyang laén, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet, nyang hana mungkin taseubut satu demi satu, juga nyang teuhoreumat dan nyang tahormati, Bapak Geuchik gampông nyoe beserta seluruh perangkat desanya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, dan nyang mulia dan nyang tapeumulia lom, keupada Teungku Imum, imum gampông dan imum dusunnya, juga nyang mulia dan nyang teuhoreumat keupada unsur muspika meunyoe na hadir, juga nyang mulia dan nyang teuhoreumat keupada seluruh hadirin wal hadirat, nyang teurakhir keupada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin nyang dimuliakan Allah, malam nyoe geutanyoe langsung tutup poin keupada peumasalahan mengenai deungon tapeurayeuk Maulud Nabi. Jadi, alhamdulillah, di geutanyoe nyang na di gampông Neuheun nyoe sangat bahagia. Bahagia that ureuëng gampông Neuheun nyoe nyang udeb geuh lam gampông nyoe. Pakon bahagia? Na lhée boh teumpat lam donya nyoe cahya teumbôh u langét. Ban tujoh lapéh langét teumbôs cahya nyan nyang na deuh kalon malaikat. Lhée boh teumpat. Nyang peurtama, cahya teumpat nyan nyang ibeudôh cahya teumbôs u langét nyang deuh kalon malaikat, masjid. Maka masjid-masjid, walaupun brok that-that keudeh masjid, nyoe cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Maka geutanyoe bahagia that gampông nyang na meuseujid. Ladôm na ureuëng peugah meunoe, "Keupeue tapeugét meuseujid raya-raya that?" Padahai gampông meunyoe ka na meuseujid, lam meuseujid nyan watée tajak geutanyoe u meuseujid, sunat tabi saleuem walaupun meuseujid nyan kosong daripada manusia. Hana manusia dalam, sunat bi saleuem. Pakon? Karena dalam masjid nyan tidak pernah sunyi daripada makhluk yang lain, dua boh teuk makhluk. Andai kata hana manusia, lam masjid nyan na jin Islam. Geutanyong lé ureuëng, "Na jin lam masjid?" Na. "Man pat tanda, Teungku?" Teungoh baca khutubah, teungeut nyan meugroe-groe. Nyang baca khutubah meukuboh-kuboh i babah, i gob nyan pih teumeung ro i babah teungeut geuh. I gob laén teungoh ibaca khutubah, i gob nyan teungoh geuasah incin bak tapak aki. Lalée keudroe ipeulalée lé jin. Nyang keudua, lam masjid nyan na malaikat. Jadi, setiap masjid na malaikat. Maka gampông meunyoe ka na masjid, gampông nyan ka geutreun malaikat. Ka göt, eh? Daripada jeuet keu gampông geuseurapa malaikat. Maka teumpat nyang peurtama nyang cahya teumbus u langét, masjid. Nyang keudua, saboh teumpat teuk nyang cahya teumbus u langét lam donya nyoe, rumoh nyang na aneuëk yatim. Ureuëng po rumoh nyan geugaséh sayang keu aneuëk yatim nyan, geujok aneuëk yatim nyan bak peundidikan agama, geusayang keu aneuëk yatim. Meunyoe meunan di gampông Neuheun nyoe na rumoh nyang na aneuëk yatim peue hana? Na, soe po rumoh? Rumoh inong balée. Janda bahasa geutanyoe. Janda teuh, janda nyang meuninggai lakoe geuh. Barô geuboh nan janda. Maka yatim. Meusti teukeudi janda nyang meucre ngon lakoe geuh hana meuninggai, nyan janda bolong. Maka Nabi sayang geuh keu ureuëng nyang sayang aneuëk yatim, sampoe neukheun lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuëk yatim dalam syeuruga. Pakon Nabi sayang geuh keu ureuëng sayang keu aneuëk yatim? Nabi tanyoe juga yatim. Maka nyoe cahya jih teumbus u langét rumoh nyang na aneuëk yatim. Nyang keulhée, teumpat lam donya nyoe nyang cahya teumbus u langét ban tujoh lapéh langét, rumoh-rumoh nyang na su ureuëng beuet lam rumoh nyan. Baik nyan baca Quran, atau na ureuëng-ureuëng beuet kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Teuma jinoe taneuk mita pane lom rumoh nyang na ureuëng beuet. Maka ureuëng chik geutanyoe jameun di Neuheun geujak u Medan. Watée geujak u Medan, itanyong lé awak Medan bak ureuëng chik geutanyoe, "Dubna le teungku nyang seumeubeuet di Aceh?" Nyoe jameun. "Dubna le teungku nyang seumeubeuet di Aceh?" Jameun geujaweueb, "Teungku nyang seumeubeuet di Aceh dum ramé ureuëng Aceh." Meunyoe na ureuëng Aceh 4 juta, ka kheueh 4 juta droe ureuëng seumeubeuet. Pakon tajeuet jaweueb meunan? Kareuna jameun ho-ho rata rumoh nyang tajak mandum na ureuëng beuet teuh lheueh mugreb. Ban tajak bak rumoh blah radeh tadeungoe alif lam mim. Tajak rumoh blah radeh, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Tajak rumoh blah radeh, "Idza waqa'atil waqi'atu laisa liwaqa'atiha kadzibah." Tajak rumoh blah radeh, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Rumoh blah radeh, Yasin. Rumoh blah radeh, teungoh geuseumeubeuet aneuk miet. Alif teubaré a, nun teubaré na, kif baré kum, anakum. Rumoh blah radeh, Abu Tausi. Rumoh blah radeh lom, Abu Wali. Rata rumoh jiseubut nan abu-abu dum ngon wab nan abu mantong geupeujauh bala Tuhan. Jameun ka hantom iék tsunami, pakon dudoe iék tsunami, rumoh tanyoe ka hana lé su ureuëng beuet. Itanyoe ban tajak lheueh mugreb, rumoh nyoe udeb TV, rumoh jéh lalée ngon HP, teungoh mugreb, teungoh mugreb lalée ngon HP ureuëng. Rumoh blah radeh lalée ngon wifi, macam lalée adum. Nyan hana lé ureuëng beuet. Maka uroe nyoe nyang na beuet nyang keu bak dayah nyang lagée nyoe. Maka dayah nyoe teumpat nyoe cahya teumbus u langét. Maka bahagia that droeneuh nyang tinggai gampông Neuheun nyoe. Nyoe nyang na dayah nyoe, dayah nyoe neupeutheun. Cara peutheun dayah, tapeutheun teungku seumeubeuet. Meunyoe teungku hana tem peutheun, dayah-dayah jiteutôt teungku. Geuminah teungku, geupinah dayah. Teungku kiban cara. Maka jameun teungku ék taseumeubeuet. Pakon ureuëng jameun watée geujok aneuëk geuh bak teungku, nyan teungku nyan gurée aneuëk geuh, gurée gobnyan. Gurée di wali murit. Maka jameun meunoe ceurita. Geubeudôh sidroe teungku siap geujak bak keudée. Watée geujak bak keudée nyan, bak keudée nyan na wali murit. Geukheun bak ureuëng meukat, "Hai, ipat gurée ka trok." Gurée, padahai gobnyan hana geubeuet, aneuëk geuh sagai geujak jok keunan. Gurée ka trok. Geucukéh ureuëng bak keudée, "Ka peugét boh manok weng keu teungku beuh." Geukheun lom, "Ka eu teungku peue rukok geupiep, rukok ka jok keu teungku. Ahli nyan peue nyang geucok teungku, bék ka tueng péng bak gobnyan, lôn tukang bayeue." Siap geutamong teungku, ban geutamong teungku, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lôn peugét ie teungku." "Ka peugét ie dua aneuëk." Siap ka lheueh peugét ie, peuduek inan. Ieu teungku meunyoe na geupiep rukok, ipeuduek rukok keu teungku. Meunan geucok itangen jameun, inoe peue keuh itangen peue gari? Gari, ban geucok gari nyan bak gari, bak seutang gari ka peunoh, ka na eungkot inan sikilo. Sabab na wali murit nyang meukat eungkot, geucok eungkot geulhat bak seutang itangen. Nyang meukat boh ubi ka geupeuduek boh ubi na. Nyang meukat boh rambot ka geupeulat boh rambot. Nyang meukat campli ka geupeuduek campli. Pokok jih teuta-eu gari teungku ka lagée ureuëng meukat. Ék taseumeubeuet. Ahli nyan nyang geujak u laôt, sira geuwoe laôt, aneuëk geuh beudôh malam jak beuet, geukheun bak aneuëk, "Ka ba eungkot saboh keu teungku nyoe pat. Kumeukaôi laôt beurôh eungkot, nyoe pat eungkot kacok dua boh surée ka ba keu teungku." Nyang geujak u blang, kareuna ka panen di blang, nyoe pat breueh barô ka ba keu teungku dua aré. Nyang jéh geukheun nyoe pat breueh leukat ka ba keu teungku. Nyang panen campli geukirém campli keu teungku. Teuh tajak bak rumoh teungku, teuh ta-eu dapu lagée tajak lam pajak. Peunoh barang, ék taseumeubeuet jameun. Uroe nyoe ka meubalek teungku. Ureuëng lam keudée ipreh trok teungku, pakon, kareuna bak teungku yue bayeue ie. Ya kan? Meunan trok teungku geutanyong, "Neujieb ie?" "Lôn jieb teungku." "Neujieb ie?" "Lôn jieb teungku." Na sidroe teuk, "Neujieb ie?" "Baleueh teungku, rukok mantong." Trok bak rukok teungku bayeue. Maka hai tamubuet. Meunyoe roh na tapeuduek boh rambot saboh karang bak seutang Honda, soe-soe nyang teubiet cok. "Teungku, na leukang boh rambot nyoe." Jeuet tatéh. Dua boh sira geutéh. Teubiet ureuëng laén, "Pane boh rambot teungku nyoe sang, peue nyoe, nona teungku nyoe?" "Nyoe." "Jeuet tatéh teungku, téh." Sira teubiet mandum téh, pan sambot tinggai cabeueng keu teungku. Hai tamubuet. Tabeudôh tajok aneuëk bak teungku, sistem jok aneuëk bak teungku, teungku nyoe pat sinyak lôn. Nyang gét pulang keu lôn, nyang brok pulang keu droeneuh. Phon kon ka meuramah, nyang gét keu gobnyan, watée brok ka pulang keu gurée. Aci neueu aneuëk miet watée ka carông, watée ka jeuet keu juara kari ka tingkat internasional. Itanyong lé ureuëng, "Soe po aneuëk nyan?" "Aneuëk Teungku Pulan." Watée aneuëk tanyoe ka carông, "Soe po aneuëk nyan?" "Aneuëk Bang Leman." "Soe po aneuëk nyan?" "Aneuëk Bang Din." Tapi watée brok, watée ka hana gét, itanyong, "Soe po murit lé?" "Pat ibeuet?" "Bak dayah Pulan." Watée brok pulang u dayah. Tapi watée gét pulang keu droeneuh. Nyang keujeuet na ureuëng teugiak jok aneuëk, "Teungku, nyoe pat sinyak lôn, lôn jok keu teungku, udeb maté lôn jok keu teungku." Nyan udeb maté geujok. Péng-péng minyeuk bak teungku, kaso-kaso bak teungku, bu-bu bak teungku. Ha, udeb maté, maté-maté lom inan, neupeugah phan ju siat teungku. Hai tamubuet lawét nyoe. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, keulebihan geutanyoe nyang beuet, nyoe lôn peugah nyoe dang-dang tapeugah keu ceurita Maulud. Ka, dang tapeugah ceurita keu lahé Nabi. Nan deungoe Nabi. Talop kitab Matla'il Badrin. Kitab Jawoe nyang tabeuet-beuet di meulasah atau di masjid, Matla'il Badrin. Di ureuëng beuet, di ureuëng beuet watée tapeugah kitab Matla'il Badrin, nyang meunoe geuh kan, ingat nyang beuet-beuet manyang, ladôm kon mandum, tapi keubanyakan meunan. Ban tapeugah, ban neuk ci neueu lam Matla'il Badrin. Matla'il. Ya kan? Peue lom meunyoe tapeugah aci neueu lam kitab Masailai, nyan cit meurab até deungon. Kiban cit ureuëng lawét nyoe beutapeugah dalam kitab Ihya Ulumuddin, nyan barô teujalok malém teungku nyan. Nyan ban akai tanyoe. Saban that lagée tatanyong ureuëng beuet na, "Teungku pat beureukan?" "Lôn tuan di Lamno." Nyan teubayang aju umai Lamno sikrak barang. Padahai Lamno geumeukat jameun. "Di Teungku pat beureukan?" "Lôn tuan di Seulimum." "Di Teungku pat beureukan?" "Lôn tuan di Samalanga." "Di Teungku pat beureukan?" "Lôn tuan bak Abu Kuta Krueng." Padahai gampông nyan tinggai kon jak beuet. "Di Teungku pat beureukan?" "Lôn tuan di Blang Bladeh." "Teungku pat?" "Lôn tuan Bladeh Blang." Padahai Bladeh Blang nyan na dayah cit. Jadi taanggap uroe nyoe asai kon dayah nyang teukeunal, sang-sang dayah nyan na yum. Si lagée balée geutanyoe nyoe kareuna hinoe lam Lungkiek nyoe tinggai, peue dayah. Ya, meunan. Padahai kon kitab nyan cit tabeuet, ya kan? Nah, nyoe seubahagian ureuëng. Lagée contoh meunoe lakée meuáh ku. Na sifeuet ureuëng beuet, nyoe lôn peugah bacut keu ureuëng beuet, sabab ramé ureuëng beuet inoe, na nyang beuet di ulée titi, na nyang beuet di lam ateuek kan. Nyoe lakée meuáh lôn meupeugah, keubanyakan lagée nyan. Itanyoe meurumpok sidroe ureuëng, siap, tateugom, tacôm bak jaroe, tabalek-balek. Tabalek-balek, tacôm jaroe. Itanyong lé gob, soe nyan? Gurée lôn. Watée beuet mahli jameun, beuet mahli lhée bak gobnyan beungoh. Nyang ngon mahli peuet. Jadi nyang gurée mahli, peuet goe tabalek-balek jaroe. Nyoe kon salah Teungku, kon salah cit deungoe, tapi na lagée nyan. Meunyoe gurée nyang seumeubeuet mahli, peuet goe tabalek-balek jaroe. Meurumpok teuk gurée nyang seumeubeuet aléh ba ureuëng neuheun. Nyan hana yum ata nyoe. Biasa mantong mat jaroe gok-gok. Itanyong lé gob, soe nyan? Beukah gurée lôn awai, beukah kira. Jadi sebenarnya hana cerita beukah keu gurée. Laén jeuet takheun beukah. Watée takheun beukah nyan barang nyang hana tapakée lé biasa. Ban tapeugah nyoe pot bungong nyoe beukah kanot bu lôn awai. Hana pakée lé, ka boco punggong. Nyan gari lôn awai, beukah gari lôn, ka tajok keu gob. Dumpeue jeuet, lakée meuáh mi trok bak peurumoh jeuet takheun beukah. Nyan beukah peurumoh lôn awai, pakon kai pakée lé gob. Artinya kai meukawen laén, kan beukah takheun. Tapi watée takheun keu gurée, nyan beukah gurée lôn, peue hana pakée lé gurée nyan. Ata nyang geupeurunoe gobnyan aléh ba jameun nyan peue hana pakée lé. Nyan akai sifeuet, nyoe na sifeuet akai tanyoe. Maka abu-abu teuta-eu abu nyang rayeuk-rayeuk, meusti abu lé titi. Nyan meunyoe meurumpok gurée geuh jameun geutreun teungku bak teuôt geuteugom. Nyan ban penghormatan ulama. Tapi tanyoe-tanyoe nyang beuet-beuet dudoe teungku hana teuingat keunan. Padahai meunyoe ta-eu ureuëng seumeubeuet teungku, leubeh hék ureuëng seumeubeuet aléh ba ngon daripada ureuëng seumeubeuet mahli. Beuneupatéh lôn. Seumeubeuet mahli hana hék teungku. Hana payah seumeubeuet mahli. Geukheun lé ureuëng hana payah, droeneuh jeuet teungku, han jeuet kucit. Teuma pakon neupeugah hana payah? Meunoe, ureuëng nyang beuet mahli nyoe ka peureunah geubeuet ianah. Ureuëng nyang beuet ianah nyoe ka peureunah geubeuet bajuri. Ureuëng nyang beuet bajuri nyoe u miyueb nyan peureunah geubeuet matan takrib. Ureuëng nyang beuet matan takrib nyoe peureunah geubeuet safinatun najah. Ureuëng nyan peureunah geubeuet awamil, damon, matamina, nyan. Maka ureuëng nyan ka hék geubeuet barokon. Nyang ka beuet mahli teungku, siap, eunteuk tadheuet mada ngon tageureuhem mantong. Nyang beuet-beuet mahli, tageureuhem, muphom that meutikui iju teungku. Ya, mahli geubeuet. Tapi nyang abéh hék geutanyoe, nyang model nyoe, ya, talantika nyoe. Nyang beuet aléh ba, nyang galai beuet laén meukeupon, biti cit phon nyan ibeuet. Maka watée taseumeubeuet bak dayah, bak balée, cukôp hék model nyoe teungku. Ban takheun beuet ju, ibeuet ju. Mui teupeue tan jih dai teupeue. Beuraya kamoe tu. Kuntum ta'lamun. Alah peue-peue ikheun. Teungoh ibeuet nyan ka ikheun teungku, ka icok Quran lom. Hai, jok Quran gob. Imusoh beuladeh teungku, ka itarek ija krong lom. Hai, bék ka tarek ija krong gob, ka duek laju, beuet laju. Teungku, sakét ék. Si aa sakét ék gak. Lakèe, Teungku. Jak trôn ju, jak ju keudeh peugah. Rupanya, Teungku, siteungoh jeuem ka ideh lam WC. Alèh teungoh peugah proposal lam WC. Tapreh ka keu cukôp trép ék. Peue jeuet han trép that ka ék. Cirét, Teungku. Singoh kalom jih, Teungku, sakét iek. Takheun, han jeuet trôn lé, geubaroe geuthat trép kah lam WC. Sakét iek, Teungku, han jeuet, adak sakét pih han jeuet, han jeuet trôn. Meukiban, Teungku, toh ju inan, blang itoh. Aneuk miet, Teungku. Lheueh itoh tanyoe hék, payah taarah tapeusuci lom. Alheuh nyan jih ka abéh bulut, ka woe ju keudeh. Nyan, maka cukôp hék seumeubeuet aneuk miet. Ya kan? Peulom nyang beuet ju hama nyan. Ka kheun laju, wi kheun ju keudroe. Alif tabaré a, nun tabaré na, keu pameng keubaré kom, in kuntum. Beutôi Teungku peue in kuntum, ma ka in kuntum. Anakom ka kheun, anakom. Nya. Ba teubaré ba, bayu baré bi, ba kiyong baré bu. Aci ulang, tai ba, bi bu. Kôb hék Teungku nyang model-model nyan. Nyang meuta peuturot, nyang model nyan, meusti balée nyan taseumeubeuet. Teuh batat-batat tacok ngieng keudeh lam blang jih dah geulawa. Ka ho ka trok cerita. Meunyoe meunan ci neueu keuleubihan ureuëng beuet. Ya kan, geupeugah lam kitab Matla'il Badrin. Na hadih Nabi saboh bak phon kitab nyang bak-bak masalah ileumé, meutuléh inan, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat ureuëng beuet, idza marra muta'allim, aneuk miet beuet lewat keudroe lam saboh gampông, ala qaryah, dalam sebuah pulau, lam saboh qaryah, lam saboh gampông. Ijak aju aneuk nyan keudroe. Nyan yarfa'ullahul adzaba, geupinah azeueb lé Allah. Arba'ina yauman, 40 uroe. Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Geupinah azeueb 40 uroe ureuëng lam kubu, gara-gara lewat ureuëng beuet. 40 uroe lé geupeupinah azeueb, sigoe lewat. Man singoh lewat lom, geupinah lom 40 uroe teuk. Man meunyoe gampông neuheun nyoe cit kana dayah-dayah inoe tinggai ureuëng beuet, han teupeue pih cit kapré ureuëng lam kubu ngon. Ureuëng lam kubu keudroe geuh meunyoe na jaringan wifi, meu'en Facebook dan kiamat. Geutôi lé ureuëng, han kupatéh ilong deungoe, han neupatéh deungoe tré maté. Ci neueu watée hana meunyoe kon lagée nyan singoh, jak peugah lom bak lôn. Nyan ban geupeumulia ureuëng beuet lé Allah Taala. Maka ci neukalon teuk le that hadih-hadih teuntang beuet, kun aliman au muta'alliman au sami'an sampai trok au muhibban. Beujeuet geutanyoe keu ureuëng nyang seumeubeuet, ureuëng nyang beuet, ureuëng nyang deungoe beuet, ureuëng nyang sayang keu ureuëng beuet. Maka droeneuh nyang na di gampông neuheun, nyan cit mudah that-that droeneuh. Meunyoe neuneuk peugah ilong hana péng, hana mungken, cit gampông-gampông neuheun. Ha, cit lam neuheun tinggai neuh. Ya kan? Maka ureuëng lam gampông nyoe geupeugah ilong hana sapeue na, Teungku, hana mungken na, neuheun droeneuh. Ha, neubuka lé Abah Daka. Nyan, meunoe cerita jih cara taseumiké nyan. Droeneuh sira neujak, inoe dayah nyoe na aneuk miet tinggai. Na nyang tinggai nyoe? Na aneuk miet mondok na. Meusti na aneuk miet mondok atawa hana mondok ijak malam. Droeneuh watée neujak uroe siap, neujak uroe mi neujak bloe boh manok. Meusti neubloe boh manok, dua boh peureulée boh manok. Tée neubloe bék dua boh, peuet boh neubloe. Keupeue? Dua boh neucok neupasoe lam plastik, neujok keunoe u dayah. Hana peue boh manok dua boh, cok lhat laju inan bak-bak pageue neulhat laju keu ureuëng dayah. Nya meunan. Oh neujak u keudè nyang laén neujak bloe Indomie dua boh, neubloe peuet boh. Sira neuwoe neucok dua boh Indomie neulhat bak pageue inan, bak pintoe rot dayah. Nya meunan. Sira neuwoe di keudè puta neubloe, neubloe eungkot masen, neubloe eungkot masen meunyoe siôn peureulée bloe, neubloe 2 on, siôn neulhat bak pintoe, bak pintoe. Oh na campli, neulhat campli meunan. Nya meunan mantong eungkot. Neulhat laju bak pageue inan. Ha, untuk dayah. Igob laén neu macam cara ipeugét. Igob laén di Jawa na nyang ipeugét keudè, teungku, ipeugét keudè, rupanya makan gratis dengan syarat beujeuet baca Quran. Na nyang ipeugét makan gratis, tapi harus berselawat kepada Nabi. Ya, meunan. Igob i Jawa nyang susah jeuet lagèe nyan, pakon tanyoe i Aceh nyang seunang han tatem meunan. Sangkira meunan tatem, teungku, masya Allah. Droeneuh nyang agam-agam sira neujak u keudè neujak bloe bola lampu, teungku, neubloe dua boh. Neupasoe lam plastik saboh, neulhat bak pintoe pageue dayah, seudeukah, neutuléh nan ju bila peureulèe, seudeukah keu dayah, bola. Icok putôh bola, teungku, geubloe lagèe balèe jih, ipak ka hana bola lé, hana ipuhu. Ha, tinggai geupasoe. Sira neujak bloe na raseuki, neubloe kipah angén, neubloe kipah angén saboh beuleubeh neujok bak teungku, "Teungku, nyoe pat kipah angén, teungku, saboh keu dayah." Geutôi teungku, "Kamoe balèe-balèe, balèe angén pat kamoe pasang, hom lam WC ju neupasang." Meunan tapeugét. Nyan meunyoe lagèe nyan, insya Allah, teungku, beurangkasoe ék iduek dayah dan insya Allah maju dayah nyan. Ya, meunan. Peue-peue nyang mungken ju, teungku, meuseudeukah hana mucéh that. Ya, lagèe nyan ka iba tueng nyan, neutiek laju. Hana péng talo-talo taku jeuet. Ha? Nyang tuha-tuha, nyang gadih bèk, sabab aneuk gadih lawét nyoe nyan bak taku nyan talo ipatu ilhat, ho taneuk ba. Ha. Hana payah balek-balek tadi, tiek aju, siap. Nyan péng nyang na lam dompet tanyoe meunoe jih péng nyan. Ku geutak raya jén bak péng. Watèe taneuk suet, siap, tabuka dompet, ban tatarek ôn 100 nyan na lém setan di dalam. Setan-setan ju na. Imumat bak ôn 100, hum, itarek, han roh, teungku, siap, tapuliek lom. Keunong ôn 50 watèe tatarek han teusuet meukeumat. Ôn 20 han item teusuet, teungku, hék, tapuliek, tapuliek, nyang taeu teuk nyang na ureueng mat parang keunan. Ah, nyang keu nyan. Nyan adak jén pih han idong bak péng nyan, cukôp kureueng aja, yo keu parang. Nyang keu jih péng nyan teubi grôp lam céléng, lam céléng meuseujid. Nah, alèh nyan lheueh jok péng 1000 nyan tanyong, "Pajek ni peugah-peugah, pajek ni peugah-peugah meuseujid tanyoe 1000, peue dada-dada ni peugah." Meugayong ham deungoe. Iji bak meuseudeukah nyoe, ka iwoe keu seudeukah nyoe. Meuseudeukah nyoe kon peunteng ikhlas. Kon ikhlas peunteng. Seuréng neudeungoe teungku-teungku geusampaikan meunoe kan, tanyoe dalam beuseudeukah nyang peunteng kon, kon. Meunyoe meuseudeukah hana peunteng ikhlas. Bak seumayang beu-ikhlas, bak ibadat laén beu-ikhlas, bak seudeukah jeuet hana ikhlas. Nyoe soe nyang dawa keu dawa ngon lôn laén. Meunyoe seudeukah tapreh ikhlas uroe nyoe, nyang na ikhlas ureueng cit 2000 rupiah, peue taneuk peugah. Jadi nyang peunteng bak seudeukah kiban, teungku, kon ikhlas, peue cit nyang peunteng? Le. Meusi malam nyoe neujok ju nyang 40 juta, hana ikhlas, keu teungku hana ikhlas tan nyoe. Tapreh ikhlas cit 2000 sagai, hana meujan lheueh. Iji tapeubiasa, teungku, ban ka biasa singoh ikhlas keudroe. Droeneuh malam nyoe neujak keunoe na nyang hana sôk silop? Mandum sôk silop. Pakon neusôk silop dan neujak? Hana mangat meunyoe hana neusôk silop. Ka biasa. Droeneuh ka biasa ureueng inong watèe neujak beuna taloe jaroe, ban hana neusôk taloe jaroe, cit jaroe-jaroe phui puta lé hana mangat. Ho ka taloe jaroe. Nya. Droeneuh ka biasa boh gincu, cit dum sabe-sabe boh gincu. Neujak éh neuboh gincu. Ka biasa. Tapi meunyoe hana biasa, bak undangan gob neujak hana gincu, babah lagèe babah surèe ka maté. Ureueng agam ka biasa geusôk tupi, ban ka biasa tupi, ban hana tupi hana mangat. Meunyoe ka biasa meuija krông, teungku, nyan cit beungeija krông, glah watèe tajak, watèe tasôk ileue han paih. Awak Arab, meunyoe neueu di Arab, teungku, supir moto bajèe jubah ipakè. Supir moto bajèe jubah panyang, pakèk seuruban. Lôn trok bak awak sie kaméng di Arab, ka lheueh lôn jak, teungku. Awak-awak sie kaméng, awak agen kaméng, tukang hue kaméng, pakèk seuruban, teungku. Meuseuruban bajèe jubah. Meunyoe tanyoe Aceh tajak keudeh ban duu ban taeu pakèk seuruban, tatukong tabalek-balek jaroe tacôm, tapike ulama rayeuk, rupanya agen kaméng. Di Arab, lakèe meu'ah, di Arab teungku agen kaméng, di Arab lagèe teungku. Di tanyoe di Aceh teungku lagèe agen kaméng. Nyoe ka dawa sang phon. Ya. Ka? Ho ka trok cerita. Teungoh tapeugah keulebihan beuet, ci deungoe. Ikah nyak kaba ju, ah. Ka habéh, ka habéh. Jak ju lom kudeh, kudeh. Ya, nyang pura-pura kalon ho laén ka cukéh bak mieng geuh. Ka. Hai. Karena geupeumulia ureuëng beuet lé Allah, "Yarfa'ullahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Allah geuangkat derajat ureuëng meuiman dan orang-orang yang berilmu sampai beberapa derajat. Karena geupeumulia ureuëng beuet lé Allah, maka geupeupré azeub ureuëng laén lam kubu. Karena geupeumulia ureuëng nyan. Contoh, meusi idrop agen sabu-sabu saboh. Iba lam peunjara, ipoh lam peunjara lé pulisi. Troh keunan imat bak takue bajée itumbok, bum, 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 itumbok. Meutamong teuk Jokowi, trok Presiden Jokowi, ijeuet poh agen sabu-sabu dikeue Presiden Jokowi. Ha. Meusi jih teroris, ijeuet poh ikeue presiden. Ha, nah, gara-gara lewat sidroe ureuëng nyang ipeumulia lé ureuëng, ureuëng laén pré keunong poh, ya kan? Meunan kheueh Allah geupeumulia ureuëng beuet, geupeupré azeub ureuëng laén. Tanyoe meunoe Teungku. Tanyoe mulia geupeugét lé Allah Taala gara-gara gob kadang-kadang geupeugét. Kon mulia droe teuh, mulia gara-gara gob. Nyan, contoh meunoe. Nan deungoe mi, Abu Latiti nan turi. Abu Latiti, Abu Lateuk nan kan. Meusi Abu Latiti. Watée geujak Abu Latiti neujak aju droeneuh nyang agam, neudong di sampéng Abu, neumat jaroe Abu. Neumat bak sapai Abu, geujak Abu bak gampông gob. Nyan pasti ureuëng watée trok Abu iteugom icôm bak jaroe, kan? Siap icôm jaroe Abu, ibalek-balek. Nyan teungoh icôm jaroe Abu, neuculok aju jaroe droeneuh sampéng. Nyan jaroe-jaroe droeneuh icôm. Pi beusampéng Abu neudong, neujok ju jaroe droeneuh, siap geujok jaroe Abu, neujok jaroe icôm Teungku, teuingat lam até mubuet, mubuet laju Abu. Rupanya beu sampéng Abu, beukonek, bahasa ureuëng Apré, beukonek keunan na. Ya, ban ka konek keunan, konek ateueh tanyoe Teungku, igob na wifi, takonek tanyoe, udeb wifi tanyoe. Ya, meunan. Igob na paket, takonek bak paket tanyoe ngon udeb ata. Ya, meunan. Abu ka malém takonek aju keunan. Tapi singoh hana geujak Abu, tajak teuh sidroe Teungku, jangan kai neucôm jaroe, "Assalamualaikum," na sobi. Ha, ni geupeugah lé Allah. Trok bak teunaga tanyoe geupeugah meunan lé Allah. Tanyoe na teunaga geupeugah lé Allah aneh. Teunaga tanyoe aneh, lakée meuáh, keudeh neueu ateueh balée nyan. Nyan ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, Bapak Geuchik inan kan? Bapak Geuchik, bèk lé na penghormatan keu Pak Geuchik meunoe. Ka lheueh sa. Hai ka lheueh kaum muslimin muslimat ka keunong mandum. Ka tuwoe. Ka? Nyan meusi Pak Geuchik, Pak Geuchik tanyoe nyang pat ureuëng-ureuëng syik tanyoe nyan. Nyan nyang i ateueh balée nyan tayue grob teuk pageue simeter teungoh, manyang pageue tayue grob beuleupah pageue nyan. Ék leupah? Han. Padahai na teunaga geupeugah lé Allah leupah geugrob. Jangankan simeter teungoh, 2 meter leupah. Tapi cara jih teunaga nyan payah transfer. Payah kirém teunaga nyan. Malam nyoe leupah neugrob droeneuh Pak Geuchik, 2 meter panyang pageue leupah geugrob Pak Geuchik. Syarat jih tayue lét bak asée pungo. Meunyoe ilét lé asée pungo 2 meter teungoh mangat tagrob. Na teuingat ni tanyoe neuheun watée itiok lé tsunami? Ah, bak u leupah taék neuh. Na ureuëng di inoe di neuheun watée tsunami. Nyan ka iduek rapat keu inan. Puta pakai. Oke. Hai. Na ureuëng di neuheun watée tsunami geuplueng lam peureudée trieng. trieng meuduro, leupah geuplueng. Watée geuplueng nyan leupah Teungku, óh lheueh leupah geuplueng singoh lheueh abéh tsunami geujak lom, meutingat geuh, "Ratna kulét lewat watée nyan. Ratna kuplueng watée nyan." Rupanya brat meupikeran watée ka lheueh, yoh watée phon hana meupikeran geuh. Nyan ban geupeugah lé Allah, rupanya tanyoe meunan geupeugah. Tanyoe ureuëng agam na geupeugah teunaga lé Allah, nyang ureuëng meurukok, bak rukok geupeugah teunaga. Bak rukok teunaga. Maka na ureuëng agam geujak u blang, ka keuh lheueh geupajoh bu-bu, ka lheueh keunong kupi-kupi, geuceumangkôi lam blang. Rupanya teuh geucangkôi han paih-paih Teungku. Ka sikhan uroe geukeureuja han paih aju, hana paih sagai aju. Pakon? Hana rukok. Ban lheueh geupiep rukok sibak, nyan barô paih. Nyan lam ujeuen geuceumatok, asab iteubiet bak rueng. Rupanya teunaga bak rukok. Ureuëng nyang seumeubeuet na gurée-gurée, eunteuk geusurah kitab han paih, teuk geu-eu kitab han paih, rupanya hana keunong rukok. Ban keunong rukok barô jeulaih, rupanya rukok keu kacamata. Maka macam-macam geupeugah lé Allah Taala teunaga. Maka mulia sidroe ureuëng geukayét ngon laén. Ya, beuna konek ho laén geupeugah lé Allah. Hai. Saidina Ali karamallahu wajhah. Saidina Ali nyoe lakoe Siti Fatimah. Fatimah soe aneuëk? Aneuëk Nabi. Meunyoe meunan Nabi keu Saidina Ali soe geuh? Meulintée silapéh, meulintée silapéh teuk sahabat. Meunyoe bahasa geutanyoe dua lapéh keu Saidina Ali. Nyan. Saidina Ali nyoe Teungku, gobnyan kasyaf geupeugah lé Allah. Ubena sahabat-sahabat Nabi kasyaf. Nan tu'oh kasyaf. Kasyaf nyan deuh geukalon barang nyang han deuh ikalon lé manusia laén. Meusi keuneuk keujadian ukeue nyoe keuneuk tsunami lom, inoe hat ka geuteupeue. Nyan ban kasyaf. Kasyaf geupeugah lé Allah na sidroe ureuëng meudesya, tapi kareuna geulakée amphon bak Allah, le geuistighfar, le geutaubat bak Allah, sampoe geupeugét kasyaf. Nyan ureuëng meudesya, apalagi ureuëng hana meudesya. Lôn tanyong bak droeneuh, na manusia nyang hana meudesya lam donya nyoe? Hana. Nah, nyoe ka salah. Mandum ureuëng peugah lagée nyan. Tidak ada manusia yang tidak berdosa. Kon. Na manusia hinoe gampông Neuheun nyoe cukôp jai ureuëng hana meudesya. Hana nyoe Teungku. Hai, keunoe neu. Nyan aneuk miet nyoe, nyang ubit-ubit nyoe, nyang ka teungeut nyan, nyan empat nyang lalée ngon HP nyan. Na desya? Na? Hana. Hana taklif huköm. Hana geutaklok huköm lom. Ubit i mantong hana jiteupeue droe. Maka di saat jih hana meudesya, derajat jih lagée derajat malaikat tidak punya dosa. Nyan keu aneuk miet apa nyang teungoh main YouTube, nyan malaikat. Trok bak malaikat jih YouTube daerah nyoe. Ka aneuk miet kasyaf geupeugah lé Allah. Nan tu'oh kasyaf. Maka na aneuk miet nyang model meunoe kana keujadian kan. Sidroe ayah inoe di gampông Neuheun, watée beungoh gobnyan geujak keureuja keudeh u Banda Aceh atau u Jantho keudeh tugai geuh. Geucok honda asai beungoh u beurangkat, watée keuneuk beurangkat, geucok aneuk geupeuduek bak honda, geujak peumeu'en aneuk ilée siat u keudè. Geuba aneuk u keudè, lheueh geubloe kueh-kueh meu-10 ribée, geucok aneuk geupuwoe, geujok bak ma. Hai ho teuh, tacok sinyak nyang pat. Ka, watée geucok lé ma, aneuk ibeuet jaroe keupada ayah. "Ayah, dadah, dadah," geupeugah lé ayah. Geupeugah lom geukheun lé ma, "Kiss bye, kiss bye." Muah! Na kan? Na, rupanya aneuk nyan Teungku bak saboh uroe, watée ayah jih geuneuk jak beungoh, geujak bloe kueh lagée biasa. Geubloe teuk kueh, cukôp le geubloe kueh uroe nyan. Barokon geubloe kueh 10 ribée. Uroe nyan 20 ribée geubloe kueh, geubloe keurupuk, geujok keu aneuk. Rupanya aneuk nyan watée geuneuk beurangkat, imo aneuk nyan. Imo sabe-sabe, oh, ilakée jak, itarek-tarek ayah. Geukheun lé ayah bak ma, ikaba keudéh u dalam. Itarek ôk-ôk ma, ipoh ma-ma, ilakée seutôt. Bék ka peutamong ju keudéh, peutamong ju dalam, geucok honda lé ayah, brum, geubeurangkat. Watée geubeurangkat, rupanya trok bak simpang Mesra, Teungku, itajo moto Innova saboh, buam, ipok ayah nyan. Uyueb moto, hinan habéh umu, geumeuprek-prek inan meulinggai. Rupanya aneuk nyang imo bunoe, Teungku, ineuk peugah bak ayah, "Ayah, bék neujak, Innova ipreh droeneuh." Han jeuet ipeugah. Ineuk peugah jih ka iteupeue, han jeuet ipeugah. Tapi watée ka jeuet ipeugah, geubalek lé Allah hana iteupeue. Lagée tanyoe, nyoe tanyoe kan ka jeuet ipeugah, han tateupeue. Keupeue geubalek meunan? Meusi hana geubalek lé Allah, watée ka jeuet peugah mantong teupeue, cukôp raya bahaya. Bahaya rayeuk that. Pakon? Habéh rahsia gob tabuka tu. Seubab jeuet tapeugah tateupeue. Aneuk tanyoe habéh buka rahsia ayah. Watée geuwoe ayah ipeugah keu mak, "Mak, ayah ka na mak barô saboh teuk." Beutôi lé ayah bék macam-macam. Ya, bunoe video call. Beutôi lé ayah peugah-peugah nyan engkau-engkau. Ya, na kirém paket lom. Watée geuwoe ma, rahsia ma ibuka. "Ayah, ayah, lôn karab na bapak saboh teuk. Mamak bunoe ngon messenger telepon." Pulan habéh bungka rahsia nyan, hana peue pih aneuk miet ukoh hana panyang umu, tiang taloe listrik lam punggong teuculok. Maka bak watée ka jeuet tapeugah, geubalek Tuhan hana tateupeue. Binatang jeuet peugah haba? Han, iteupeue binatang, iteupeue tapi han jeuet peugah. Maka na tadeungoe-deungoe tanyoe trok bak manok sigoe-goe krok, krok. Su manok. Rupanya na iteupeue lé manok, tapi han jeuet peugah. Leumo-leumo iteupeue keuneuk keujadian tanyoe han jeuet peugah. Meunyoe jeuet ipeugah, lagée ceurita saat nyoe lom. Teungoh mugreb, teungoh tapeudeb broh idong, leumo ikheun lé leumo, neupeudeb ju broh nyoe umu neusiuroe teuk. Nyan roh tabalek takheun hana kukoh amphon kah ngat sigoe maté ngon kèe. Ka? Meunyoe meunan Saidina Ali kasyaf deuh geukalon. Rupanya Saidina Umar watée nyan, Saidina Ali, Umar, Utsman ka meusigoe ureuëng nyan, sahabat Nabi. Saidina Umar kha ureuëng. Saidina Ali beuhe. Kiban beuhe ngon kha, Teungku? Meunoe bahasa, beuhe Saidina Ali, lam prang kok beuhe Saidina Ali. Tapi Saidina Ali meunyoe bahasa tanyoe, ureuëng jih meunyoe bahasa tanyoe jinoe, bijaksana. Saidina Umar nyoe kram-krum bacut. Maka Saidina Umar nyoe peureunah geutanom aneuëk geucukôp tari aneuëk geuh laén nyang udeb-udeb geutanom yoh gohlom tamong Islam. Jadi meunyoe bahasa tanyoe Saidina Ali Teungku meunoe meunyoe taboh bandengan, nyoe taboh bandengan. Meusi Saidina Ali meunyoe mantong udeb jinoe ban tapeugah bak Saidina Ali, hinan na ureuëng mugreb ibuka wifi. Geujak Saidina Ali Teungku geumat ureuëng buka wifi, jih geupoh. Nyan meunyoe Saidina Ali, meunyoe tabayang. Meunyoe Saidina Umar beda. Lheueh geupoh ureuëng geutek keudè sigoe teuk. Nyan meunan bandengan. Rupanya karena Umar nyoe kha that, Saidina Ali nyoe kan bak saboh watée geumeudoá bak Allah. Ya Allah, neubi ya Allah watée meuninggai, meunyoe meuninggai Saidina Umar, meunyoe awai Umar meuninggai, beudeuh lôn kalon Umar ya Allah watée geujaweueb malaikat lam kubu. Teuingat Saidina Ali meunyoe basa tanyoe meunoe. Saidina Umar meunyoe i donya kha ngon ureuëng, ngon malaikat Mungkar ék na geujeuet lagée nyan. Nyang meunan teuingat Saidina Ali meunyoe basa tanyoe. Geumeudoá teuh bak Allah, meunyoe awai meuninggai Saidina Umar, ya Allah, beudeuh kalon Saidina Umar lam kubu. Rupanya meuninggai Saidina Umar. Watée meuninggai Saidina Umar, meutrok teuk malaikat Mungkar Nangkir. Lôn tanyong bak droeneuh, na manusia nyang hana geujak malaikat Mungkar Nangkir? Hana. Na. Manusia nyang hana geujak malaikat Mungkar Nangkir, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana geujak Mungkar Nangkir. Meusi geujak Mungkar Nangkir bak Nabi Muhammad, puta tugaih malaikat Mungkar Nangkir. Cin bayang. Meusi geujak bak Nabi Muhammad, geujak tanyong lagée nyan, keu tugaih teumanyong kan. "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Geuseuôt Nabi, "Allahu Rabbi." Allah Tuhan lôn. Nyang keudua kiban keuneuk tanyong, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Kiban keuneuk tanyong? Jeuet keuneuk tanyong? Ban geutanyong lé malaikat, "Soe nabi keuh?" Héh, geukhém Nabi Muhammad, malaikat Mungkar han geuteumeung cok tilok geuplueng. Maka manusia nyang hana trok Mungkar Nangkir, Nabi Muhammad. Saidina Umar trok. Watée trok Mungkar, geutanyong lé Mungkar, "Man rabbuka?" Geuseuôt lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." Pertanyaan kedua, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Cukup beungéh Saidina Umar watée geutanyong soe nabi. Bruh geubeudôh, meugeudhôt malaikat. Geukheun lé Saidina Umar, "Ka tanyong bak lôn soe nabi? Lôn ureuëng jak sajan nabi, hantom peureunah sijeungkai jiôh ngon nabi, aman lam prang lôn sajan nabi, sabe-sabe lôn tukang jaga nabi, ka tanyong soe nabi?" Watée geudhôt malaikat Mungkar, meuatrét malaikat Mungkar. Teuingat malaikat Mungkar, meutriliun ka kutanyong ureuëng, gohlom na keujadian lagée nyoe. Meugeulapor teuk bak Allah, "Ya Allah, uta Mungkar, uta gawat manusia nyang saboh. Idhôt lôn-lôn." Soe? Umar bin Khattab. Hana payah tanyong lé keunan. Nyan, beuhe Saidina Umar geudhôt malaikat, nan teuka? Kan beuhe droe geuh. Beuhe konek. Beuhe geudhôt malaikat karena gobnyan ngon Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad beuhe geuh, kon beuhe droe geuh. Nyan, udeb tanyoe lagée nyan. Aci meungon ngon Kapolres, beugét ngon Kapolres. Atau bila peureulée meunyoe Banda Aceh ngon Kapolda tameungon. Asai jép kupi sabe selfie ngon Kapolda. Peuék bak Instagram, peuék bak Facebook, sabe-sabe ngon Kapolda tiep uroe. Meunyoe ngon Kapolda cukup gét ngon, nyang Kapolsek na yum. Ipeugét sweeping malam lé Kapolsek. Nyan salah-salah talakée pupok. Tatin, tin, ya. Geser! Mak di tengah jalan lagi. Tabrak, mati kau. Pakon tajeuet kheun meunan? Sabab ngon Kapolda. Itanyoe ineuheun tameungon ngon imum duson, soe taneuk dot. Meunyoe meunan peungaroh that ngon. Maka dalam agama geuyue mita ngon beugét. Mita ngon beugét, bék meungon nyang hana gét. Nya, meunan. Mita ngon ngon ureuëng-ureuëng saleh. Lôn kan, malam nyoe lôn peugah pengumuman dikeue droe. Meusi teukeudi neukheun amin pih jeuet, inoe neumeusu neukheun amin beuraya ju. Meusi teukeudi meuninggai lôn, meusi teukeudi meuninggai lôn, i seumiyueb lôn i sampéng, meusi teukeudi meuninggai Abu Lé Titi, lôn bi sampéng Abu Lé Titi dak jeuet bi seumiyueb lôn. Neukheun amin. Inoe cit galak beumaté gob. Watée meulinggai, bék meulinggai jinoe deungoe dakwah, pajan deungoe. Meusi teukeudi i seumiyueb, i seumiyueb tanyoe, i sampéng Abu Lé Titi, kok mantap ngku, kok mantap. Teutrok malaikat, "Man rabbuka?" Tatunyok aju, "Abu, Abu, Abu lé titi, Abu." Nyan. Meunan udeb tanyoe, Teungku. Maka meungon ngon ureuëng malém. Meungon ngon ureuëng-ureuëng saleh. Bak saboh watée singoh, ureuëng saleh nyan bisa memberikan syafaat kepada geutanyoe trok bak uroe kiamat. Maka di antara nyang jeuet bi syafaat, Nabi geubi syafaat, termasuk seorang guru bisa mensyafaati murid-muridnya di hari kiamat. Gurée-gurée beuet. Ka, nyang keujeuet geutanyoe meunoe, Teungku, rupanya na mulia bak geutanyoe, geupeugah lé Allah, pakon tanyoe han item mulia, hana takonek bak barang nyang mulia nyan. Contoh, nan deungoe lé. Ikah aneuk miet, nyak putreun balon, ya, putreun balon. Halo? Beuseungab nyak beuh, untuk purnoma kata. Ka. Ureuëng inong mulia peue hana? Mulia geupeugah lé Allah. Ureuëng inong nyoe mulia, tapi na syarat. Supaya ureuëng inong nyoe mulia, neukonek droeneuh, neusangkot droeneuh bak nyang mulia. Kiban cara, Teungku? Neumita ngon nyang mulia. Soe ngon, Teungku? Ngon nyan kon ngon bak Facebook. Kon ngon bak Instagram. Ngon toh cit, ngon nyang neuéh sajan nyang jeuet keu ngon neuh. Soe? Lakoe. Mita lakoe nyang mulia. Ya, rupanya ngak mulia geutanyoe. Mai lôn lakoe awai hana mulia, Teungku. Mita lakoe laén keudeh. Aci neukalon beuh. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon toke. Boh toke eungkot, boh toke geutah, boh toke sawét. Pasti hei ureuëng inong nyan putai kheun peurumoh toke. Beutôi kan? Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon guru. Pasti hei ureuëng inong nyan ibu guru. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon geuchik, ihei lé ureuëng peurumoh geuchik. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon bos, pasti ihei lé ureuëng peurumoh bos. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, putai ihei lé ureuëng ummi. Ka meukleh neu? Meukleh kan? Adak meudeh ka ikheun teuk peurumoh pimpinan dayah, tapi ummi hei lé ureuëng. Maka ummi nyoe meusti geumeukawen ngon bos. Ék cocok tahei ummi bos. Han kan? Ha, ni ho nyang tasangkot droe. Maka contoh, Bismillahirrahmanirrahim, nyan kalimat bismillah mulia peue hana? Mulia. Undangan ureuëng meukawen na mulia? Hana, pane mulia undangan ureuëng meukawen. Neupeugét undangan trok 70.000 siôn, na gamba aneuëk droeneuh teungoh pre-wedding bak binéh pasi dua ngon peurumoh ka meunan meujungkat. Neucok undangan nyan neujok keu sidroe ureuëng geubaca peue uroe jak, peue tanggai, habéh geubaca geucok undangan, geutiek ju inan, ka nyoe kan? Icok lé aneuëk miet imeu'en. Ahli nyan meunyoe na ék manok lam rumoh, isampôh ngon undangan nyan. Tapi ci neucok bismillahirrahmanirrahim tuléh bak undangan beuraya. Jeuet sampôh lom ék manok ngon undangan nyan? Han, ka mulia undangan nyan. Jeuet tiek lam broh undangan nyan? Han, payah keubah beugét, bék ka tiek-tiek aneuëk bismillah. Ha. Gara-gara bismillah ka mulia undang, ha, ni meunurot konek. Kulét leumo na mulia? Kulét leumo peue mulia, Iron? Kulét leumo lheueh tacayeng leumo takeubah bak pageue. Rupanya Teungku, beungoh lheueh tacayeng eunteuk seupôt ka ipeurak éh lé asèe. Tapi cicok kulét leumo nyan neurah beugleh, na adèe beutho neupeugét keu lapék Quran. Bèk pakai nyak. Kain pakai, kain pakai. Neucok kulét leumo neupeugét keu lapék Quran. Poh 3 malam icôm lé ureueng ku. Poh 4 malam ureueng keuneuk beuet, geucok Quran geucôm. Taqabbalallahu minna wa minkum. Geucôm Quran. Watèe geucôm Quran, ka meucôm kulét leumo. Gara-gara kulét leumo imeungon ngon Quran. Tapi cicok kulét leumo peugét keu tambo. Na tu'oh tambo? Tambo jameun keunan nyang geupéh-péh meulasah untuk gotong royong, ureuëng meuninggai keunan nyang geupéh. Nah, neucok kulét leumo neupeugét keu tambo, poh 4 beungoh ipoh lé ureuëng. Pakon? Sawo buleuen puasa. Bam bum, bam bum, ipéh tambo. Seandainya kulét leumo jih ipeugah haba, itanyong bak ureuëng poh, "Keupeue neupoh lôn?" Geuseuôt lé ureuëng poh, "Ka meungon lôn ngon tambo ma keuh." Teupo neuk geuh poki. Taneuk deuet malaikat. Duek malaikat beugét. Teumanoe iya kuai ngon. Ka? Ku teumanoe, teumanoe jih, kong teumanoe malaikat. Ka? Meunyoe meunan cit neukalon teuk kulét leumo mulia. Meunyoe meunan dumpeue meunan geupeugah lé Allah. Hai. Silop Swallow padum yum di neuheun? 100.000. Oh, 10. Bukon 100. Meunyoe 100 kali ukeue sira kujak kuba Swallow saboh Chevrolet. Silop Swallow 10.000 saboh. Nyan silop Swallow nyan meunurot ureuëng sôk. Meunyoe nyang sôk silop Swallow nyan Abu Lhèe Titi, meuhai yum silop Swallow nyan. Ban geusôk lé Abu geujak rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu Langkah, wa Abu Langkah." Syet geusôk silop Swallow, Abu geutamong, silop itamong keudroe likot. Pakon? Na ureuëng cok silop-silop itamong. Nya kan? Meusi teungoh geusôk silop lé Abu, ijak sidroe teuk aki cukôp meulabô ngon leuhop, igilho silop Abu, beungéh neupeuhai. Beungéh, salah-salah boh soh bak muka, bum tasoh. Dan nyang soh nyan awak hana seumayang lom soh. Iseumayang hai tem, yak beuet hai tem, tapi tabloh silop Abu beungéh. Nyan kalon pakon mulia silop Swallow nyan, ureuëng sôk mulia. Tabeudôh geutanyoe di neuheun nyoe, tabloe teuk silop Swallow, tajak u meulasah, hai takira lé gadôh cukôp jai ka. Siat-at gadôh. Malah tatuléh bak silop nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyai cok. Pakon? Tanyoe nyang sôk hana muli. Tupi nyang na bak ulée kamoe. Nyoe tupi nyang na bak ulée kamoe agam. Padum yum tupi nyoe? I kamoe cit nyoe ilong na ureuëng Banda Aceh geujok nyoe ku. Neusôk geupeugah bak dakwah, "Ka lôn sôk." Padahai lôn tupi, na tupi droe, lôn tupi putéh. Ureuëng peugah tupi inoe, inoe Banda Aceh. Sôk tupi nyoe. Nyoe tupi nyoe meunyoe tabloe teungku 50.000 lanjut saboh. 50.000. Tapi soe tukang sôk tupi nyan? Meunyoe nyang sôk lagée haba nyan Abu Lateuk sôk, nyang sôk Abu Lhèe Titi, meuhai yum tupi nyoe. Teungoh geuseumeubeuet Abu geusuet tupi geupeuduek dikeue, tajeuet jak talingkeue ateueh tupi Abu. Ha. Salah-salah teungku 2 meter payah tawét taputa meunan. Nya kan? Kon keu tupi ya, teuh keu ureuëng po tupi ya. Tapi tabeudôh geutanyoe di gampông nyoe, tasôk di tanyoe nyang hana beuet teungku. Siap tasôk lé geutanyoe. Tanonton TV poh 3 malam nonton bola. Itamong ngon teungku ikhôb meusigoe ngon tupi bak ulée. Puam ilantak bak ulée ipéh, itanyong na chip dua neuk. Nya kan? Meunyoe meunan meunurot ureuëng sôk. Nabi Muhammad nyoe pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nya, ka itamong lam ceurita. Pakon geutanyoe tapeurayeuk-peurayeuk uroe lahé Nabi? Karena Nabi, kon karena uroe. Maka uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe, nyan keuh uroe lahé Nabi. Keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad toh uroe nyang paleng mulia? 27 Rajab. Pakon mulia 27 Rajab? Karena Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon Allah ngon mata ulée. Maka melihat Allah dalam hidup Nabi, itulah hari yang paling mulia. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng mulia uroe lahé Nabi. Pakon mulia uroe lahé Nabi, itanyong lé ureuëng soe mulia ngon Lailatul Qadar. Leubeh mulia lahé, andai kata hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Andai kata hana Nabi Muhammad, tanyoe-tanyoe pih hana. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, lahé Nabi kon na treun malaikat, Teungku, Lailatul Qadar kon na treun malaikat, lahé Nabi peu kureueng mat. Watée lahé Nabi, malam lahé Nabi, tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat ban tujoh lapéh langét geutreun u bumoe. Watée geutreun malaikat, geubuka sayeuep lé malaikat, geubuka sayeuep. Teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblih ubé raya imoe Teungku, kareuna han jitreun. Iblih nyang na i langét han jitreun. Watée lahé Nabi tanyoe, Nabi tanyoe ci Teungku kalon lam kitab Majlisus Saniyah. Lahé Nabi jaroe bak tanoh bandua blaih. Teuôt-teuôt teudong lagée ureuëng rukuk seumayang, lagée ureuëng sujud. Lagée ureuëng sujud lam seumayang. Pakon Nabi lahé lagée nyan? Nyang peurtama, andai kata lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Ahli nyan tanda Nabi neuba seumayang. Rupanya watée lahé Nabi ulée meutangah u langét. Watée meutangah ulée u langét, teuhah babah, iteubiet su lam babah Nabi. Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ban lahé ka teuingat keu geutanyoe Nabi. Nabi ban lahé teuingat geutanyoe. Geutanyoe karab maté ka lôn teuingat keu Nabi. Maka hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam, geupeugah lam kitab Barzanji. Hadirlah Asiyah dan Maryam. Neujak Asiyah neumat Nabi tanyoe geubeuet. Watée geubeuet Nabi tanyoe hana teubeuet. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet nyan teubeuet deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan cerita sama. Neukheun lé Aminah, "Bék meunan tacok sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn." Geubalot teuk Nabi nyan. Siap balot. Lheueh geubalot, ban geubeuet, barô teubeuet. Nyan, Nabi nyan. Geukalon teuk muka Teungku putéh meujeureulah, meusineuk darah tan. Nyan, malam lahé Nabi seungue seungab. Meusaboh binatang hana meusu. Watée lahé tanyoe Teungku dipaé pih ubé raya su. Idaruet kléng meusu, iyup moh asée meudroh. Na saja. Watée lahé Nabi hana karu. Angén hana leupie that. Su'um pih hana su'um that. Ban geucok Nabi uma putéh muka meujeureulah. Maka takheun lé geutanyoe, ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watée lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Hana meusineuk darah pih bak Nabi. Itanyoe na nyang gadôh lam darah watée lahé aneuk deh. Teugeue lé mak bidan lahé ka lahé, tapi hana meuho. Geukheun bak ayah, "Tapeuék ié bacut, aneuk miet ka lahé tapi hana teuho." Keubeudoh ayah geucok ié ngon tima geupeuék, geukheun lé mak bidan, "Bék ngon tima. That jai darah nyoe ka teubiet darah, darah batée, saat darah kayée." Mangkiban cit sanio peuék. Geucok sanio geusiram-siram, teuma aneuk miet paih bak kaca aqua. Aneuk miet anseb buleuen lahé. Tapi lahé Nabi tanyoe Teungku hana meulabô meusineuk darah geucok. Geutreun malaikat, geucok lé malaikat, geupangke Nabi tanyoe. Hu, geupeuék lé malaikat. Ho geupeuék? Lam awan keudeh lam angén. Keupeue geupeuék keudeh lam angén? Jak peugét peungumuman lé malaikat bak cicém nyang teungoh ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeuep Teungku. Seunang that até ubena binatang. Ka keuh geucok Nabi Muhammad geuba u laôt. Keupeue? Jak peugét peungumuman lom i laôt. "Wahai binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé. Ubena binatang lam laôt teungku jiteumeugom ju i laôt. Nyan ban galak jih keu seunang até jih lahé Nabi Muhammad. Geucok lom lé malaikat Nabi Muhammad geuba lam uteuen rimba. Geupeugét peungumuman lam uteuen, "Wahai binatang nyang na lam uteuen mandum, lat batat kayée batée Muhammad ka lahé." Bak kayée sujud, sujud bak kayée. Binatang-binatang sujud mandum. Nyoe keuh janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali meunjadi rahmat seukalian. Ubena binatang sujud, nyang hana sujud dua boh binatang. Peue ta nyang hana sujud? Bui ngon asée. Bui ngon asée hana sujud, teungku, nyoe dua boh partai nyoe laén. Peue tanda bahwa lahé Nabi nyoe hana mandum ureuëng galak? Nyoe tanyoe hana treb lé akan na khanduri rayeuk untuk rata-rata daerah. Hana treb lé. Mai droeneuh ka sab cit teungku, kon cit bak ka tateupeue ka lheueh na peungumuman. Peue ta khanduri rayeuk, khanduri ulang tahun tsunami nyoe kan? Na peugét kan? Tapeugét khanduri ulang tahun tsunami, tasi leumo trok 50 boh. Na beungéh ureuëng? Na ureuëng beungéh? Hana. Tapeugét khanduri blang, tée tajak u blang, na ureuëng beungéh? Tapeugét khanduri laôt, tée ureuëng jak u laôt, na ureuëng beungéh? Tapeukawen aneuëk, tasi leumo 10 boh, na ureuëng beungéh? Hana. Tawoe u rumoh barô, takhauri beurayeuk, na ureuëng beungéh? Hana. Tapi ci neueu, dumpeue khauri tapeugét hana ureuëng beungéh. Watée khanduri mulod bak media sosial ituléh bid'ah. Ci ka icunggok Wahabi leumpap nyan. Ka peugah khanduri mulod, adak meudeh khauri laôt kon nyan bid'ah ipeugah. Pakon ipeugah keu tsunami mantong bid'ah? Keupeue beumusti bak khanduri mulod nyang na iteupeue bid'ah? Nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe dua boh jih hana sujud, nyang keujeuet na nyang partai nyan. Lheueh kupeugah nyoe, kuteumeung woe. Nyan, maka uroe nyang paleng gét lam donya nyoe, nyan kheueh uroe lahé Nabi. Óh lheueh nyan toh uroe nyang paleng gét lam donya nyoe? Lailatul Qadar. Pakon gét Lailatul Qadar? Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam nyan leubeh gét daripada 1000 bulan. Maka gét Lailatul Qadar karena simalam meunyoe roh tapeubuet ibadat malam nyan, bandengannya 1000 bulan. Maka malam nyang keudua nyang paleng gét óh lheueh lahé Nabi Lailatul Qadar. Alheuh nyan teuh lom malam nyang paleng gét lam donya nyoe, Nisfu Sya'ban. Bak malam Nisfu Sya'ban ban tujoh lapéh pintoe langét geubuka lé Allah. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i. Allah Ta'ala geupeuamphon ubena desya umat Muhammad, man la yusyrik billah, nyang hana syirik keupada Allah. Geupeuamphon ubena desya. Maka malam Nisfu Sya'ban teumasok urutan malam nyang paleng gét. Alheuh nyan teuh lom malam nyang paleng gét lam donya nyoe? Asyura, 10 Muharram. Karena bak 10 Muharram le peristiwa-peristiwa dahsyat. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. Geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet, 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Isa, geucok geuangkat Nabi Isa, 10 Muharram. Ghufira li Daud zambihi, geupeuamphon Nabi Daud, 10 Muharram. Alheuh nyan kasyafad dharri an Ayub, geupeupuléh Nabi Ayub, 10 Muharram. Khalaqallahu Jibril, geupeugét Jibril, 10 Muharram. Khalaqallahu dunya, geupeugét donya, 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama, awai that itreun ujeuen keunoe donya, 10 Muharram. Alheuh nyan khalaqallahu lauh wal ars wal qalam, geupeugét lauh, aras dan kalam juga 10 Muharram. Le lom, "Wa naja Ibrahim minan nar," teubiet Nabi Ibrahim lam apui 10 Muharram. Maka le that peristiwa 10 Muharram, maka 10 Muharram juga paleng gét. Alheuh nyan toh lom malam nyang paleng gét. Termasuk mengiringi malam-malam nyang gét, di antaranya malam Jumat. Pakon gét malam Jumat? Bri beudôh su nyoe bacut teuk jeuet. Monitor nyoe. Ka meuhi hék dah. Nadih deungoe awak nyan. Satu. Geupeugah lam kitab, kiamat donya uroe Jumat. Kiamat donya uroe Jumat. Singoh peue uroe? Siuroe teuk takai. Kiamat Jumat, keu kiamat donya uroe Jumat. Tapi hana geupeugah Jumat nyang toh. Peue Jumat lusa, peue Jumat lusa raya, peue Jumat 2021, Jumat 2022, nyan nyang hana geupeugah. Tapi kiamat uroe Jumat. Maka geupeugah lam kitab tasawuf, setiap malam Jumat asoe donya nyoe keuôt. Nyan laôt-laôt keuôt, gunong-gunong keuôt. Pakon? Yoi. Yoi keu kiamat singoh uroe Jumat. Maka geutanyoe geuyue beuleu ibadat. Andai kata paih uroe Jumat kiamat, berarti tanyoe husnul, meunyoe malam ka taibadat. Taibadat ju malam nyan beuleu ju tabaca-baca doa, keudroe teuh tasamadiyah, tabaca qul huwallahu ahad, dudoe taéh ju keudroe teuh, pluk singoh uroe Jumat kiamat. Kok gét ya? Maka asoe donya nyoe yoi keu kiamat. Nyang na meuri galak keu malam Jumat, nyang keu tanyoe. Asai tanyong lé gob malam, malam nyang hameh, malam singoh Jumat. Yes! Nyan awak kheun yeh nyan hana jeulaih cit nyan. Meunyoe jeuet tabuka ulée geuh nyang salah-salah lam ulée nyan kon utak geuh. Kadang-kadang cit luweue kolor lam ulée. Ka? Maka tapuwoe teuk keu ceurita bunoe. Nabi Muhammad ka geupeumulia lé Allah. Geupeumulia teuk barang nyang meunyangkot ngon Nabi Muhammad. Darah Nabi geupeumulia. Ireuôh Nabi geupeumulia. Su Nabi geupeumulia. Ôk Nabi geupeumulia. Iék Nabi geupeumulia, ék-ék Nabi mulia. Teuma meunyoe ka trok bak iék ngon ék geupeumulia lé Allah, laén peue teuma. Geutanyong lé ureuëng pat tanda ék ngon iék Nabi mulia. Sabe takheun-kheun geutanyoe bak dayah, keunan takheun. Neutoh iék ék beukah santan, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iék ngon ék hana beukas. Pakon hana beukas? Iuet lé bumoe. Rupanya Nabi tanyoe teugeutôh iék dukui teugom lé bumoe iuet. Teugeutôh ék Nabi teugom lé bumoe iuet. Pakon? Ipeumulia Nabi. Bék sampai teulewat ureuëng nyang teupo ék, ék Nabi. Maka ureuëng hantom iteumeung, hantom iteumeung kalon ék Nabi, iuet lé bumoe. Beda ngon ék geutanyoe. Lheueh tatoh 15 uroe hana gadôh. Imanok-manok han ék. Tena asée, asée pih han ék. Takheun bak asée ka pajoh ju keu kah, itu lé asée han ék. Khing ék geuh nyan ngon ék kée. Darah Nabi, darah-darah mulia. Darah mulia. Nabi Muhammad pernah neubeukam. Nabi neubeukam. Nan deungoe mi? Hanya, hai, bèk leleng api nyan. Ah, pulen, pulen, pulen di api. Ha, nyang gadoh ka meutamon, bèk, bèk, pulen api. Ha, mana keudéh ya, eh? Hai, meunyoe main api keudéh kurong raya jak. Habéh dakwah deuk woe. Keudéh bak binéh pelabuhan di na jaringan wifi. Ka? Nabi tanyoe neubeukam, beukam nyan peuteubiet darah lam tuboh, darah kuto meunyoe bak tanyoe. Rupanya Nabi neubeukam neupeuteubiet darah. Makai tanyoe nyoe geuyue beukam-beukam nyan. Bék keunong darah tinggi. Ureuëng nyang na di neuheun jameun teungku hana keunong darah tinggi. Nyoe lawét-lawét nyoe that ramé ka darah tinggi. Sampai teuh ujong stroke nyoe kan. Jameun meunoe ureuëng jameun hana keunong darah tinggi. Geutanyoe nyang na jak u blang, di blang nyan na pacat. Ikab lé pacat. Pacat ipiep darah kuto nyang na bak tanyoe. Agak na paya bacut bak lhok bacut, ikab lé lintah. Lintah pih ipiep darah kuto. Tajaga bék ikab lé pacat, bék ikab lé lintah. Jumlah seudeukah, pikée yue treun. Jumlah seudeukah 1.774.500 rupiah. Nyoe 500 péng. Nyoe kon dimiyueb ata lôn peugah bunoe nyang na parang jih lom. Nyang keujeuet lôn ulang bak thot, seudeukah uroe nyoe kon ikhlas. Hana peunteng ikhlas. Nyang ikhlas nyang 500. Nyang peunteng le. Jadi payah balek ho teungku-teungku ka. Bak seumayang beu ikhlas, bak puasa beu ikhlas, amalan bak tajak beuet beu ikhlas, meuseudeukah jeuet hana ikhlas. Nyang keuputusan lôn lah nyoe, ijak-ijak. Ka? Jameun tanyoe teungku hana ikab lé pacat, ikab lé lintah. Hana ikab lé pacat, hana ikab lé lintah, ikab lé jamok. Tapeugét keuleumbu, tatot ubak jamok, bék ikab lé jamok, ikab lé pijét. Maka tanyoe tiep uroe darah kuto tanyoe ipiep lé binatang nyan. Maka hana keunong peunyakét. Uroe nyoe tanyoe u blang hana tajak lé, hana ikab lé pacat. Lintah pih hana ikab. Jamok pih ka tapeugét keuleumbu. Alèh nyan pijét pih hana lé, meukeunong teuk darah tinggi. Watée keunong darah tinggi beudôh jak u Medan. Di Medan na terapi lintah. Terapi lintah teungku nyoe bak rueng icok jarom, icok pangkai teubiet darah, icok lintah ipeukab. Meutipék-tipék lintah bak rueng. Teuka troe rot ih. Na lôn kalon bak Facebook, sidroe ureueng inong bak lidah geupeukab lintah dua boh. Aléh kanker lidah. Nyan lheueh ikab lé lintah nyan di Medan, tanyong berapa? Ijaweueb lé ureueng peukab, 400.000. 400 ribée ikab lé lintah. Geutanyoe di neuheun jameun lheueh ikab lé lintah, tatanyong bak lintah, "Berapa bayar?" "Gratis, Bang, besok balik lagi." Allah cukup geuatô ka. Soe le peunyakét bak ureueng agam ngon ureueng inong? Bak ureueng inong. Kareuna bak ureueng inong le peunyakét, geupeugét lé Allah, na darah nyang iteubiet bak ureueng inong meuadat. Meuwatée geuboh nan darah peunyakét. Itulah darah haid. Nyoe lakée meuáh ka lôn peugah keu daji. Na ureueng inong watée teubiet darah haid nyan geupeugét lam kitab, nyan lam kitab geupeugét. Darah itu kemerah-merahan, bersangatan merah sampai kehitam-hitaman. Karena mirah that sampai rot keu itam. Peureuséh lagée lengkong bak cindoi keunan. Na nyang watée iteubiet meucak-cak iteubiet. Neutanyong bak peurumoh neuh, bèk nyang bak peurumoh gob ipoh. Storing, storing. Neupup. Ka? Meunyoe meunan ureueng inong kan meuhét nyan na geupeugét lam kitab, na nyang model sigoe ju meunan siuroe simalam. Na nyang 3 uroe, na nyang 7 uroe, na nyang paleng le 15 uroe. 15 uroe iteubiet darah peunyakét nyan. Meusi lakée meuáh mi, tacok darah peunyakét nyan 15 uroe teubiet, neupasoe lam tima 15 uroe, salah-salah na saboh tima. Meucak-cak darah peunyakét. Maka tanyoe lheueh teubiet darah hé meunyoe 15 uroe tameuhé, abéh darah hé geuyue manoe, lheueh tamanoe-manoe, badan-badan teupui mangat keudeh badan. Ka nyoe mi kan? Ya, droeneuh ureueng agam hana teupeue nyan, kamoe teupeue. Geutanyong lé ureueng inong pakon muphom trok keunan Teungku, hai ata lam kitab. Geubeudôh sidroe ureueng inong meugeuuet teuk pél KB. Bék iteubiet darah hé. Meumeutumpok teuk darah hé lam tuboh geuh. Ci neubayang meunyoe saboh-saboh tima, buleuen nyoe saboh tima, buleuen ukeue saboh tima, meumeutamon teuk darah peunyakét, kreueh darah peunyakét, meujeuet keu peunyakét. Maka nyang peurtama gara-gara lheueh geupajoh pél-pél KB ka teumbon. Barokon langsing, nyoe ka langsong. Muka barokon putéh ka mulai meuék lalat. Dudoe watée ka teumbon, lakoe ka laén, meusibok teuk. Dudoe 'oh ujong, cok HP, download ka ata nyang keuna, nyang meunoe-meunoe nyang putai. Fitness. Bukan buta hana kuteupeu tai. Ha, ka keumududoe teuh malam meubot-bot teuh tai. Peureulée beupijuet lom, uroe nyan ka peugét droe keu teumbon. Nyan. Seubeunarnya ureueng inong meunyoe peureulée keu pijuet na resep. Bék neujak bloe ubat jih. Lôn peugah peue bék? Mudah resep. Sebab meunyoe geubloe ubat untuk beupijuet beulangsing, na ipeubloe ubat nyan sampai 1,5 juta. Nyan golom teuntée, golom pasti that langsing. Tapi na nyang paleng mudah Teungku untuk ureueng inong nyang ngak pijuet. Kiban cara Teungku, lakoe neuneuk meukawen laén saboh teuk. Bak na seumiké nyan malam pijuet keudroe. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Nabi neubeukam. Watée lheueh neubeukam, neucok darah, neupasoe lam kaca. Lam plôk meunyoe basa geutanyoe. Geukheun bak sahabat, "Hai, nyoe pat, kacok darah nyoe kasom siat, bék na ureuëng kalon. Beuaman." "Siap, ya Rasulullah." Geucok darah Nabi nyang ata geubeukam nyan, geubaplueng-baplueng teuk lé ureuëng nyan. Geuneuk som lé hinoe, teuingat geuh kadang na ureuëng kalon. Geupeuplueng lé sagoe jih, teuingat geuh kadang na ureuëng kalon. Teungoh geubaplueng-baplueng nyan teuingat geuh, nyoe darah Nabi. Seudangkan Nabi na peureunah geupeugah. Geupeugah lé Nabi, "Bila darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Teuingat geuh lé ureuëng nyan, "Nyoe darah Nabi, meusi lôn jieb darah nyoe, teuntée darah nyoe meusapat ngon darah lôn. Meunyoe darah Nabi meusapat ngon darah lôn, teuntée lôn hareuem nuraka." Geubeudôh ureuëng nyan meugeujieb teuk. Lôn jieb-jieb ié u meunoe hai teubiet ié. Ka. Óh lheueh geujieb geucok kaca-kaca geuboh. Rupanya meureumpok ngon Nabi, geutanyong lé Nabi bak ureuëng nyan, "Ka lheueh neusom?" "Ka." "Aman?" "Aman." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Jadi kiban neupeugah?" "Lôn jieb, ya Rasul." "Keupeue neujieb?" "Seubab na lôn deungoe droeneuh peugah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan neupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Maka darah nyan cit ka na bak lôn, lôn jieb laju ngat meujampu darah droeneuh ngon darah lôn." Ha. "Teuma kiban ma lôn, ya Rasulullah?" "Ka keuh lagée teupeugah nyan ju." Mulai saát nyoe detik nyoe, gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyan, mulia Nabi trok bak darah mulia. Puta lom geupeumulia lé Allah. Nyan, ci neueu lom lôn peugah beu teuk. Bunoe na lôn ceurita keu silop. Keunan bunoe silop-silop. Ha. Nabi Musa bak saboh watée neuneuk tamong lam saboh meuseujid. Meuseujid nyan nan jih Baitul Maqdis di Palestina. Rupanya watée geuneuk tamong Nabi Musa lam meuseujid, bak gaki Nabi Musa na silop. Hinoe di daerah nyoe peue silop kheun peue kawöh? Silop. Bék enteuk ka hana muphom lom. Sebab bahasa ureuëng kamoe ideh ngon droeneuh keunoe beda. Na ureuëng daerah kamoe geujak beuet keudeh u Lamno jameun. Sampai ka 3 minggu geuh rhot keu bangai-bangai. Teupeugah lé awaknyan bahasa meunan, ya cok ideh kadang bak ceue, bak ceue kamoe bak ceue nyan bak garéh dong. Igat nyan hék geuseutôt ceue hana teupat ceue. Na peungumuman teuh beungoh, tanyoe singoh mandum tagotong royong, takoh bak u tapeugét keu bak mané. Meupikiran teuk kiban cara bak u jeuet keu bak mané. Padahai koh bak u peugét keu teumpat manoe, bak mané geupeugét. Ha, bangai. Na nyang geuyue cok silop lé Abu, kacok kawöh lôn siat. Ikei hai geuh nyan hana geuteupeue kawöh. Meugeudong di na, kacok kawöh lôn, geujak geujak seutôt, hana kawöh Abu. Hai kawöh nyang pat, oh silop, oh kawah, hai ka bunoe ka. Ikei nyan geupike kawöh bajée kawöh, bajée dalam. Nyan eu bahasa mumang teuh. Ka. Meunyoe meunan kan? Rupanya Nabi Musa teungku geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis, na silop bak gaki. Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Jeuet peugah haba langsong Nabi Musa ngon Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Kana bak dalil dua, sifeut 20. Ha. Watée Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, silop bak gaki. Allah geukheun bak Nabi Musa, "Musa, na lôn ya Allah, suet silop. Bék pakék silop lam tamong lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Suet silop, meubruh suet silop." Nabi Musa, itu Nabi Musa. Tapi Nabi tanyoe Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj neuék u la, peubôh u laôt droeneuh. Ijih meunyoe han jeuet neuseuôt, han tu'oh seuôt, neupreh gob seuôt ilée. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj neuék u langét. Langét ngon bumoe soe paleng mulia? Soe paleng mulia? Mulia langét. Dubna mulia meunyoe tapeugah kon 10 goe, kon 100 goe, meu-1000 goe, sang meureutoh ribée goe, leubeh mulia langét. Pakon? Di bumoe nyoe peunoh deungon maksiet i bumoe, i langét hana. Meusi di gampông Neuheun nyoe lakée meuáh, nyoe gampông tanyoe i Neuheun nyoe. Peue nyang hana di gampông Neuheun nyoe maksiet. Desya rayeuk hinoe i gampông nyoe na peue hana? Meusi taneuk peugah hana. Desya rayeuk tinggai seumayang. Ureuëng tinggai seumayang hana di Neuheun. Kok ramé? Ureuëng tinggai puasa na di Neuheun, kok jai. Maka desya rayeuk. Tarkut ta'allum ismun kabir. Tinggai beuet desya rayeuk. Kok ramé ureuëng hana jak beuet i Neuheun? Desya rayeuk cit. Meunyoe meunan na desya rayeuk di Neuheun nyoe. Lôn tanyong lom. Ureuëng meuzina na di Neuheun? Na ju geuteuôt. Meusi neupeugah hana pih hana lôn patéh. Geuteuôt lé keuchik bék neupeugah kon-kon Teungku, insya Allah Teungku puh susoh hana i gampông kamoe. Aci neudeungoe lôn peugah peue hana. Syarat jih jimeunoe, zina, geuboh nan zina. Sidroe ureuëng agam, sidroe ureuëng inong meulakukan hubungan tubuh. Zina di luar nikah, geuboh nan zina. Di saát ka ngon huköm nikah, watée ka ipeubuet ngon huköm nikah, ata that lom ipeubuet. Ipeubuet lom artinya berhubungan tubuh cit. Tapi hana geuboh nan lé zina, peucit meusetubuh. Atau bahasa Arab meujunub. Ka, neueu beda ju. Ngon wab teujadi nikah, ngon wab teujadi huköm nikah, dua boh huköm laén geubalek lé Tuhan ngon wab teujadi nikah. Meusi malam nyoe tameunikah inoe di gampông nyoe, siap tameunikah, Dua boh huköm geubalek ju Tuhan ngon teujadi nikah nyan. Puta geubalek huköm. Nyang peurtama, ata hareuem geupeuhaleue lé Allah. Nyang huköm Allah hareuem, tapi deungon teujadi nikah geupeuhaleue lé Allah. Nyang keudua, ata haleue geupeuhareuem lé Allah. Meubalek-balek, toh ata hareuem geupeuhaleue. Hai, aneuk dara gob tajak mat-mat, tajak gusuk-gusuk, jeuet aneuk dara gob? Han, hareuem kan? Hareuem yoh gohlom meunikah. Meunan tameunikah kon gusuk-gusuk, Teungku, beurangkaho jeuet ba. Ka geupeuhaleue, ata hareuem nyan geubalek Tuhan jeuet keu ha, gara-gara nikah, ka saboh. Ci neu ata haleue geupeuhareuem. Meusi tameukawen ngon sidroe aneuk yatim bunoe jih keu na mak jih, mak jih janda. Meusi tameukawen ngon mak jih ngon inong janda jeuet peu han? Jeuet, nya kan? Jeuet meukawen kan? Haleue kan? Haleue sidroe ureueng agam meukawen ngon inong janda. Teukeudi ka lheueh tameukawen ngon aneuk geuh, ka lheueh tameuseutubôh ngon aneuk, jeuet meukawen lom ngon mak tuan? Han jeuet. Nyang ka ata haleue awai tau, tapi deungon teujadi nikah, hareuem, ka hareuem neukalon. Nyan dubna hareuem seulama-lama hareuem. Nyan mak di donya akhirat, mak tuan bahasa geutanyoe. Tapi meunyoe bahasa droe, itu juga ibu kita sampai mati. Maka han gadôh seumayang ngon mak tuan. Han jeuet meukawen lé. Meusi sidroe ureueng agam geumeukawen ngon sidroe aneuk droeneuh. Keubeutulan aneuk droeneuh meuninggai. Nyang inong nyan meuninggai, kan ka tinggai meulintèe neuh. Keubeutulan idroeneuh pih meuninggai lakoe, meusama-sama teuk. Idroeneuh janda, di meulintèe duda. Ék jeuet pakat meukawen dua neuh. Neukheun bak meulintèe, ikah pih ka meuninggai aneuk lôn, ilôn pih ka meuninggai lakoe, bah takonek dua. Han jeuet. Sampai kiamat ju, sampai maté keudeh. Nyan kalon, maka nyan ban geupeugah huköm Allah. Nyang keujeuet ladôm kan meunoe geupeugah huköm Allah. Gara-gara berpindah tempat, berpindah huköm jih. Gara-gara meupinah, na muphom? Contoh meunoe meupinah teumpat. Bui haleue peuhareuem. Bui haleue peuhareuem. Hareuem pat hareuem bui? I darat. I darat hareuem bui. Tapi di saat geutanyoe ka lham lam laôt, lewat bui, jeuet pajoh mat? Ata hareuem ka haleue. Rupanya i darat hareuem. Meunyoe i darat nyoe han jeuet, meusti tanyoe ka kok deuk ka jeuet pajoh bui, han jeuet. Pakon na laén i darat, na pat taseutôt. Tapi meunyoe i laôt, i tanyoe teungoh lham-lham timu lewat bui saboh cukôp deuk ka, ka 3 minggu ka lewat bui pajoh ju. Cok bui pajoh, jeuet. Nya, watée nyan ka beupindah huköm. Ata hareuem hinoe ka haleue ideh. Nya meunan. Eunteuk na lom geupeugét meunoe jih. Ata nyang hina hinoe i gampông, hinoe meunyoe tapeubuet di gampông di darat, hina, beungéh peupeurumoh teuh. Tapi watée tapeubuet di laôt, malah na raseuki. Peurumoh-peurumoh teuh seunang, buta. Meucewek. I gampông inoe i darat jeuet meucewek. Meusi teupeue lé peurumoh beungéh peue han tameucewek. Beungéh, tapi laôt jeuet, maka tanyoe seutôt-seutôt bôk cewek. Awak jak u laôt kan bôk cewek seutôt. Tanyong na raseuki na, tajok lé cewek. Ha, istilah bahasa ureuëng laôt, bôk cewek. Jadi na bôk laén, bôk cewek keuh. Alheuh nyan na boh nyang hinoe tapajoh haleue, hinoe haleue i darat, i laôt han jeuet pajoh, puta. Boh pukat. Hinoe i darat haleue, i laôt bék pajoh ipoh lé pawang. Boh saôh, nyan jeuet pajoh. Boh saôh hinoe i darat jeuet, ideh i laôt bék pajoh. Ipoh lé awaknyan, gadôh saôh awaknyan. Na boh lom nyang hareuem laôt darat, puta. Boh soh. Hinoe i darat hareuem jok boh soh keu gob, i laôt gob keuneuk maté, jok boh soh brat lom hareuem. Ukai lé peubuet ka keunong iplueng. Nyang lôn keumeung peugah, di hinoe, ci neueu bunoe ceurita zina. Kareuna bunoe lôn peugah, inoe i gampông neuheun na ureuëng beuzina, peue hana, ci neueu beuh. Sidroe ureuëng geupeukawen aneuëk. Syarat bak meunikah beuna wali nikah. Wali nikah nyoe beuadel, bék pasék. Ureuëng hana seumayang jeuet keu wali nikah? Han. Ureuëng hana puasa jeuet keu wali nikah. Ureuëng hana boh jakeuet, hana jak beuet jeuet keu wali nikah. Hai, meunyoe meunan, geupeunikah teuh aneuëk geuh, gobnyan hana geuseumayang, gobnyan le geubuka aurat, gobnyan pasék. Geupeunikah aneuëk, watée geupeunikah han imat nikah. Watée han imat nikah, peue ta geuboh nan? Zina, ya, ni. Maka nyoe keuh nyang aneh, barokon tanyoe nyang na taturi zina. Nyang tapeugah-peugah zina, taeu sidroe ureuëng inong, sidroe ureuëng agam lam rumoh soh, inan meuteumé ka keurupak-keurupuk dua, zina. Nyan nyang ka. Hana peue, insya Allah neuduek ju. Hana, hana ujeuen, insya Allah. Han. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Hana peue, neuduek ju, neuduek ju. Bék neumudah-mudah, teukeudi leubat pih, insya Allah nyang lông han bulut bak nyoe. Ka? Meunyoe meunan geupeunikah teuk hana sah wali, ban hana sah wali, hana sah nikah, ban hana sah nikah zina. Meunyoe meunan kok ramé ureuëng meuzina. Nyan maka lôn peugah bunoe na ureuëng meuzina. Lam gampông tanyoe le that maksiet. Meunyoe meunan di bumoe nyoe peunoh deungon maksiet. Di langét hana maksiet, hana maksiet. Soe tinggai di langét? Malaikat. Soe tinggai di langét? Para nabi na, nabi tanyoe ngon silop geuék u langét. Langét keusa. Hana peue neuduek ju, beu teuk, beu teuk, insya Allah. Habéh nyoe, tapeuhabéh nyoe, tawoe ju. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, trok bak langét nyang keutujôh. Nabi neuék ngon silop. Watée neuék bak langét nyang keutujôh, rupanya bak langét nyang keutujôh itu ada aras. Aras adalah teumpat nyang paleng mulia di langét. Hinan bak aras nyan na loh, na kursi, na kalam, dan na bak kayée Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Watée Nabi tanyoe trok bak aras, karena aras teumpat mulia, maka Nabi tanyoe muphom, geusuet silop. Nabi tanyoe geusuet silop. Watée teungoh geusuet silop, Allah geukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, na lôn ya Allah, bék suet silop." Nyan, di Nabi Musa, "Musa, suet silop." Nabi Muhammad, "Bék suet silop." Leubeh mulia ata yup tapak gaki gata daripada aras nyan. Laulaka, laulaka, lamma khalaqtu asya. Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah Taala. Meunyoe meunan, leubeh mulia ata yup tapak aki gata ngon aras. Bloh aras ngon silop gata, gilho aras ngon silop gata. Maka geuék Nabi ateueng aras ngon silop. Na tom neueu silop Nabi? Hana. Nyang na HP neutuléh bak HP, bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hana HP, Teungku, hana kutu'oh, hai Teungku, hai. Meunyoe hawa neueu silop Nabi Muhammad, na gamba jih bak tupi ureuëng agam, keunan nyang sôk-sôk tupi putéh. Peulom nyoe lagée meunyoe kamoe hideh na jamaah Sirul Mubtadin. Nyang watée tupi kan na gamba meunoe sab tincu, teuh tapeudong tupi nyan, teuh taeu gamba nyan. Lagée pintoe geureubang meuseujid keunan. Nyang ateueh ulée bak tupi, nyan keuh replika gamba silop Nabi Muhammad. Pakon geupeuduek bak ulée lé ureuëng? Karena ulée nyoe aras. Aras itu satu tempat yang tinggi. Ulée bahasa Arab ra'sun, kepala. Jadi aras adalah kepala, termasuk tempat yang tinggi. Maka peuduek bak ulée. Padahai tanyoe agam na ulée laén di miyueb. Maksud lôn ulée laén nyoe ulée teuôt. Pakon han tasôk bak ulée teuôt? Tapi karena ulée teuôt di miyueb, nyang manyang ulée nyoe, maka geupeudueklah bak ulée nyoe. Nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nyoe dumpeue geupeumulia lé Allah. Geupeumulia uroe lahé, geupeumulia silop Nabi, geupeumulia iék Nabi, ék Nabi, semuanya Allah neupeumulia gara-gara neupeumulia Nabi Muhammad. Maka geutanyoe malam nyoe tapeumulia uroe lahé Nabi Muhammad. Hadirin yang dimuliakan Allah. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.